Radyo DCGB. Ang mga bago asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Huwebes po nganyan, petsa 28 sa bulan kan Agosto 2025. Ini po ang Bareta alas 7, asin sa headlines at ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Gobyerno lokal kan ginubatan albay bigya adala na ang posibleng relokasyon ka mga pamilya sa flood-prone area sa barangay Masarawag. Governor Noel Rosal nakipaghuro na kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. para plansyahon ang plano sa pagpapauswag ang rice production asin pagpakusog kan agritourism sa probinsya nin Albay. Mga tagsadirin ng Bicolo na nakaparada sa gilid kan Duterte Highway sa barangay Binitayan, Daragalbay, posibleng patawan ng penalidad kung halion sagkod sa Agosto 30. PDEA Albay padagos sa pag-inguwa na madagdagan pa ang 5 banwaan na deklaradong drug cleared sa Albay. Sa lado nasyonal, pagkondukta ng lifestyle check sa mga opisyal kang gobyerno suportado ni Senate President Chis Escudero. Dating Congressman Eric Buhain, isinabit ni Congressman Leandro Leviste sa mga anomalya sa proyekto kan DPWH. Secretary Ted Herbosa, mantinidong DOH Secretary sigon sa Malacanang. Philippine National Police Officer in Charge, Lieutenant General Jose Meliencio Nartates Jr., inisnab ang briefing kan House panel. Sa ibang nasyon, Russia nakalaog na sa nagkapirang village sa Dnipropetrovsk asin pigbabalo na maokupar sigon sa Ukraine. Baratang sports, Pinay tennis star Alex Yala dai nagtrayumpo sa laban kay Cristina Busca kan Spain sa second round kan US Open. Yan po ang mga headlines asin kami ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardula daing iba. Sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tanganing masimbagan ang na-experiencehan na paurotrong pagbabaha sa barangay Masarawag. Pinagadala ng kan lokal na gobyerno kan ginubatan Albay ang posibleng relokasyon ka mga pamilya sa flood-prone areas kan lugar. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay ginubatan Mayor Gemma Anongoko, sobra 180 pamilya hali sa purok 4, 5, 6, 8 kanasabing barangay ang padagos na naapektaran kan pagbabaha kada bes na naguran. Katakod kay niya hagadon kan lokal na gobyerno sa Office of Civil Defense na magkondusir nin aerial survey sa Bulkan Mayon tanganing mahiling ang sitwasyon. Sa kanyang pig-inganyar niyong Hoko ang mga residentes na sunodon ang mga direktiba manangod sa pagpaibakwar mantang pinagadalan pa ang permanenteng solusyon para digdi. Pag-aralan kung kailangan ng structure, i-divert yung tubig, or anong kwan, or ang sabi nga, sobrang gastos din sa paggawa ng mga flood control. Yan, din naman natin, di ba, millions of tons ang naka-stock dyan sa Mayon. Best niya is, yan, hindi pa naman official na ano yan, sir. Yung mga restore yan lang na better na nga, i-relocate, ganyan. So, may mga, ano naman po kami, may mga ready naman po kaming mga lupa na pwedeng tayuan ng bahay, pabahay. Si Mayor Gemma Anongoko kan ginubatan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nakipag-uron si Albay Governor Noel Rosal kay Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Kiko Chu Laurel Jr. para i-finalize ang plano sa pagpapauswag kan rice production as in pag-develop kan agritourism sa probinsya. Ginibuan meeting sa Makati City kung saan ang focus iyo ang ma-enhance ang food security sa paay kan sustainable agricultural practices. Abara kay ni padagos man ang espuersos ni Rosal na maipadagos ang development kan Sula Channel sa Kagraray, an agritourism site na makakatabang sa pag-generate kan local jobs as in makaingganyar nindakol na bisita.
Kasabay sa nakauron kan gobernador, si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR 5 Regional Director Ariel Pioquinto, Attorney Nilo Consuelo, as in Albay Assistant Provincial Agriculturist, as in OIC Daryl John Buenconsejo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Lianas tanto mampang sa magkakanigong pinalidad ang mga tagsadiri ng mga bikulo sa na nakaparking sa gilid kan Duterte Highway sa Barangay Binitayan, Daragalbay. In kaso day ini matangkas bago o sa Agosto 30 ngunya na taon. Basado ni sa pinaluwas na opisyal direktiba ni punong barangay Mike Rodriguez, katakod ka nagkapirang report na may mga porsyon kanasabing highway na big-okupar bilang parking areas, makeshift garage as in dumping grounds ni mga raot na bikulo na pinag-aaditan na baging kausa ni mga aksidente o makaulang sa bulos kan trapiko. Sigong kay Rodriguez, gigibon sa lugar ang clearing operations kay Banan, ang Joint Task Force kan Philippine National Police, Department of Public Works and Highways, lokal na gobyerno kan Daraga, asin opisyales de barangay kan Barangay Binitayan. Haliong kang grupo ang mga obstruction sa lugar, tagaring may balik ang public access asin masiguro ang kaligtasan digdi. Ang mga bikulo na makukuha sa gigibuhon na clearing operations iyon ituto, asin ang mga tagsariri kay ni maampang sa magkakanigong multa asin pinalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos ang dispersos kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay na madagdagan pa ang presenteng 5 munisipyo sa probinsya na deklaradong drug cleared kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Sigon sa entrevista kan DCGB News, kay PDEA Albay Provincial Officer Intelligence Officer 3, Noe Brigel sa presente, ang mga banwaan kan kamalig, hobilyar malilipot nito asin malinaw, ana ihawas na sa impluensya nin illegal na droga. Apara kaini maawot kan opisyal na matauwanin balangay Seal of Excellence ang 18 lokal na gobyerno kan Albay na pigkukonsiderar na pinakahalangkaw na rekognisyon na ipigtatao kan ahensya sa sarong patunay na drug cleared ang mga barangay asin ang bilog na munisipyo o syudad. Katakod kaini nangapodan man si Brigel sa mga bagong ilihir na mga opisyales na iprioridad ang pagpapakusog nin kampanya laban sa illegal na droga sa saindang nasasakupan. Kay baba niya itong mga baretang lokal, aprobado sa sangguniang panglungsod kan Legazpi City ang sarang resolusyon na naghahagad na magkaigwanin inquiry para aramon kung may naglalaog na buwis sa lokal na gobyerno halis sa quarry operations asin kung nata nagkukulang ang supply kan mga aggregates sa syudad. Sa regular na sesyon na ipasar ang resolution number 17-0053-2025 ni Councilor Alan Ranyola kung saan base sa ley may diretso ang sangguniang panglungsod na masabutan ang operasyon kan quarry asin kung ano ang nangyari sa mga lugar na sakop kan Legazpi. Napagaraman na 30% kan revenue sa quarry operations dapat mapaduman sa probinsya, 30% sa LGU, asin 40% sa barangay kung sa inyaon ang quarry site. At nga aprobadong ordinansa maagi pa sa sarong komite na papanginutan kan Committee on Trade and Commerce. Padagos ang pagdistribuer kan Albay Provincial Health Office o PHO nin environmental sanitation supplies sa gabos na 18 lokal na gobyerno kan probinsya. Sigun sa ahensya, ang kada LGU nakaresibinin kahonin larvicide, aquatabs as in insecticides bilang parte kan pagpapadagos na eswersos kan ahensya, katakod kan annual prepositioning para sa panahon nin tag-uran. Sigun kay Albay PHO Sanitation Inspector Alberto Oringo, maawot kan inisyatibo na maibitaran ang paglakop nin vector-borne diseases, arog kan malaria, dengue fever, asin Zika virus. Dagdag pa ni Oringo na natapos na nindaan distribusyon sa primer distrito kung saan piglalaoma na mariresibiman kan segundo asin tercer distrito ang mga supply bago matapos ang bulanin Agosto.
Padagos po ang sponsors kan sangguniang daming pangkolekta nin mga impormasyones para makabilog nin practical recommendation. Kamautan kini na makahanap nin sustainable solution sa ongoing water crisis na nakakaapektar sa mga residentes kan Daraga. Nagatindirman sa pagdangog ang former board of directors kan Daraga Water District, barangay captain sa key stakeholders. Siniguro Canuas Municipal Police Station an oral daw na pagpapatrolya sa San Juan Uwas Albay bilang pagsiguro kan seguridad kan mga residentes. Ini matapos ipaabot sa DCGB News kan sarong paresan asin pansitan sa nasabing lugar na nabibiktima na sindanin pang-hold up asin harabasan kan mararaot na elementos. Pigihiling kan mga residentes na dahil halawig naan sa indang barangay sa sentro kan Uwas, dai na sinda masyadong naaabot kan pulisya. Sa entrevista kan DCGB News kay Uwas Municipal Police Station Police Staff Sergeant Vincent Yen Hilutin, sa iyang sinabi na namomonitor kan pulisya ang mga barangay kan Uwas, alagad akulman talaga na persona an imbuelto pa sa illegal na aktibidad, alagad padagos an sa indang kampanya kontra kriminalidad. Kasabay kay ni sinuguro kan opisyal na poon ngunya na hapon Agosto 27, mas papakusugon kan Uwas ang police visibility sa San Juan, siring man sa iba pang mga barangay. Mga tugang primerong party yang kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa kamugdagang kampanahon, makalista mo pa ka nagkampirang pagirumdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours.
For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa bareta niya sa lado nasyonal, suportado ni Senate President Chis Escudero ang direktiba ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na ipahiraram sa lifestyle check ang mga public officials na naimbuelto sa manumaliyang flood control projects. Tinawan ni Don Escudero na may legal na basihan ang Presidente para gibuhon ang lifestyle check sa mga opisyal asin tauhan kang gobyerno. Pinagunamitan kayo niya na Article 11, Section 1 ka 1997 Constitution na nagtataw ng mandato sa mga opisyal ng gobyerno na mantinidong accountable sa namamanuaan, magserbi ng may integridad, asin mamuhay ng simple, asin Section 8 naman ang Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act o ang pag-dismiss sa opisyal dahil sa mga day may paliwanag na yaman. Dagdag pa kayo ni ang Republic Act 1379 o ang Forfeiture Law na nagtataonin poder sa Estado na bawion ang illegally acquired na yaman as in Section 4H kan RA number 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na makusog na nagbabawal sa public officials, empleyado at pamilya kay ni na i-display ang magarbong kayamanan. Naglalawang si Escudero na susuportaran kang presidente asin gigibuhon na prioridad ang mga propestong lay sa Senado na magkukumplement sa na-establishing o kaya inisyatibong labanan ang korupsyon sa gobyerno. Ibinulgar ni Batangas Representative Leandro Leviste ang nagkapirapang detalye may kinaaraman sa pigsasabing pagbalo na panunuhol sa iya. May kinaaraman kan investigasyon sa flood control anomalies sa probinsya asin inimbuelto ang dating kongresista na si Eric Buhain. Ibinulgar ni Leviste na imbuelto si Buhain sa anomalya base sa impormasyon na nakuha niya hali sa DPWH District Engineer na nagbalong manuhol sa iya. Sigon pa sa iya may kickback na minaabot sa 20% na pighagad ka nakaaging administrasyon, asin kadaklan sa mga proyekto na papaduman sa mga paboritong kontratista. Saro sa mga proyektong pigi-imbestigaran, iyo ang Binambang Riverbank Protection Project sa Balayan, Batangas, kung saan nagluwa sa inspeksyon. Ni 4-meter sheet pile sana ang ginamit imbis na itinalaan na 15 meters. Sinabi ni Leviste na si Buhain ang nagpipili nin mga contractors. Kung kaya ang dakulang sira, iyo ang district representative. Mantang pigsusuratan baretang ini, wara pang pahayag si Buhain manungod digdi. Biglinaw gaman sigon kay Palace Press Officer Claire Castro daing pigluluwas na suspension order gikan sa Office of the President o Office of the Executive Secretary kontra kay Herbosa. Tinawan ni doon kan DOH spokesperson na si Albert Domingo na fake news ang report kan suspension ni Herbosa. Sinabi niyang nagatindir pa si Herbosa sa sarong sesyon sa Kamara kay banan iba pang opisyal kan Department of Health. Base sa report, ipiniram sa preventive suspension si Herbosa asin ang miligro na masipa sa pwesto, may kinaraman kan duwang reklamong isinangat laban digdi sa ombudsman. No-show sa Philippine National Police o PNP Officer in Charge, General Jose Melencio Nartates Jr. sa briefing kan House Committee on Public Order and Safety na pinamayuhan ni Manila Representative Ronaldo Valeriano. Bago ang pagpuon kan briefing, sinabi ni Antipolo City Representative Romeo Acop na yaon ang mga hepe kan man iba-ibang ahensya pero wara ang hepe kan PNP. Sinabi ni Police Brigadier General Christopher de la Cruz, Officer in Charge o OIC Director for the Directorate of Plans, na minatukaw pa sana sa pwesto si Nartates asin bago siya nagduman sa Kamara, nag-agi siya sa opisina kan OIC Chief PNP. Asin naghagad nin guidelines asin preoccupied nin kadakol na bagay dahil first day pa man sana ini sa iyang opisina dagdag pa ni De La Cruz. Hinapot ni Acop si De La Cruz kung autorisado siya na magtaram para sa organisasyon. Simbag man ni De La Cruz na para sa partikular na aspeto, kaipuhan niya ang unang i-clear ini sa iyang mga superior. Sa iba pang baretang nasyonal, aminado sa Civil Service Commission o CSC na wala pang ichistidong lay
na direktang nagbabawal sa mga empleyado at opisyal ng gobyerno na magsugal sa mga legal na casino o online gambling sites pagkatapos kan sa indang trabaho. Sigon kay CSC Chairperson Marilyn Barua Yap, sa budget hearing para sa propestong 4.19 billion pesos na budget kanahan siya para sa 2026. Solamente executive order sana ang nagbabawal sa paglaog ka mga empleyado kang gobyerno sa mga pasugalan mantang nasa oras ng trabaho. Ipinaliwanag kan pamayo kan CSC na si Baruayap na legal ang nagkapirang forma nin pagsugal arog ang mga lisensyadong casino as in online platforms. Dahil kay ni daing sufficienteng legal na basihan para ipagbawal ini sa mga empleyado ng gobyerno kung daing ini pigigibo sa oras kan sa indang trabaho. Dagdag pa niya na mas marahay na kada ahensya ng gobyerno iyo ang gumibo ning sarili nilang guidelines tanganing mamantinir ang disiplina asin tiwala kan publiko. Nakaarungan na ang pagkansaro sa pinakadakulang iskandalo ng korupsyon sa Department of Public Works and Highways o DPWH matapos na matangro ang nagkapirang kontratista imbuelto sa mga peking proyekto ni flood control na matestigo kontra sa mga politiko nasa likod ni. Sigon pa sa impormasyon, nagkapirang kontraktor na ang nagrani kay Senator Panfilo Lacson as nagtangro na matestigo laban sa mga nasabing politiko. Magigirumduman na sa sarong privilege speech sa Senado, ibinulgar ni Lacson na sobra 1.9 trillion pesos ang naipabulos para sa flood control project poon pa kan taong 2011 kung saan sobra 1 trillion pesos digdi ang naipondo sana sa laog ni nakalihis na 3 taon. Sinabi ni Lacson na ang natatada na sana sa namamanwaan iyo ang maabot sa 40% kan pondo ang napaduman sa aktual na proyekto. Sinabi ni Lacson na ang mga partikular na kaso sa Pampanga, La Union, Mindoro, asin Bulacan. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon asin sa tuya pong lado ng Karawat Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Inako kan Ukrainian forces na nalaog na kan mga soldados kan Russia ang Eastern Industrial Region kan Dnipropetrovsk Oblast asin pigabalo na masakop ang lugar. Sigun kay Victor Trehuvov kan Dnipro Operational Strategic Group of Troops, ini ang primerong mahiwasan na pag-atake na piglansar sa rehiyon alagad piglinaw niyang napundo ang pag-abante kan mga tropa kan Russia. Base sa assessment kan Ukrainian Deep State Mapping Project, nagluluwas na naokupar na kan Russia ang 2 villages sa laog sa nakan rehiyon. Iniiyo ang Zaporizhzhia asin nagapadagos man ang aktibong labanan sa nasabing village. Nagpuo na laogon kan Russian forces ang lugar kan primerong parte kan Hunyo, mantang pigbabalo kan mga ini na mas malaog pa ang teritoryo kan Ukraine gikan sa Donetsk region. Bago ang gyera sa lugar, may sobra 3 milyon na populasyon asin ini ni kaduwang pinakadakulang sentro nin heavy industry sa Ukraine kasunod kan Donbas. Magigirumduman na napabareta na handa si Russian President Vladimir Putin na tapuson ang gera sa Ukraine kung itatao kan Kiev ang mga lugar sa Donetsk region sa Donbas. Sa lado kan Karawato Sports, natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa US Open. Ini matapos na daw siya sa record round o sa second round kan torneo ni Cristina Bucsa kan Spain. Dominado kan rank 95 na Spanish tennis player ang kawat asin na irehistro ang size 4, size 3 na score para makabante ni sa third round. Maski nagpalyar si Ayala na manggana, dakol na Pinoy fans paman sa giraray ang naghiriling sa nasabing laban asin nagtaonin suporta sa iya. Magigiramduman na nagrehistro nin kasaysayan ang Pinay tennis star matapos manggana sa first round kan US Open laban kay Clara Towson. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Glorian. Thank you, Nicole. Para po sa kanugtang ng panahon, o yaman po ang pag-asa East Regional Forecasting Center, si Sir Melvin Almoela. Sir Melvin, yes, mahay na pagkaga po sa matagadi si GB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong na sa distansyang 435 km. Sulno pang kang Sangley Point, Cavite. Mantang o nasa distansyang
750 km, sulnupang kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 14.1 degrees north, 116.9 degrees east. Ang naturang low pressure area sa ngunyan ay mababa pa man ang posibilidad na mabilog bilang isang bagyo, as in pigilauman na maaaring magluwas sa Philippine Area of Responsibility ngunyan na pagkalda o bukas ng pagkaga. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakaka-apekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan asin sa Mindanao. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience aning mapanganoro na kalinitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang southwest monsoon o paros kang habagat. Ang paros ay maluya sa kod moderato na alisa sulnopan sundo sa sulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman poon 25 sagkot 32 grado sentigrado. Asin ang daw ay masira nga tiyan na alas 5.34 ng pagkaga. Asin masunod pa tiyan na alas 5.59 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang yan na puan sa tuyang kabilugan. Kambareta alas 7. Mga baretang tinipon sa DCGP News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap mo ka na katong nyato sa pagsurat kan mga bareta sa News Base, sina Jenny Matthew Balarang at si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Ronald Baldo. Sharing man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department ito pong IT. Good morning kay Benji Dapogi. Ben namin hile, nakantabay. Sharing man si Daddy Boy Mata. Romeo Cantano, Kuya Bob, good morning, kamusta ba ako? Ito man si Joseph Nares, morning Sir Mark, and beautiful Jasmine Baloloy. Here na doy. Nakatugang, salamatan mo pa rin sa inyong pagantabay. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingibaw. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang hapot with BP Cadoroy Henry Masada. Masunod na. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Sumali at manalo